Alèra, m'apèle Noël Bazera, Nadau, Nadau Bazera. E donc, soi nascut a Paliròu, amont de la montanha, e un jorn, lo proprietari, Monsieur Tourde, aviá besonh de quauqu'un per li donar un còp de man. E aquò que se passava i a 36 ans, e despuèi soi aquí, a la piscicultura de Ganèl, qu'es a Pominhac, e vende de trochas. E òp! Agacha, cau venir veire aicí. La sorsa del Ganèl. I a una piscicultura aquí, parce que l'aiga sòrt aquí. Lo Ganèl, qu'es una pichona gòna. Qu'es la gòna, qu'es la sorsa. Aquí lo laboratoire. Puèi aquí que li fasan que li trochas naisson. Li pichonas fariòlas. Alèra, atapan lo mascle e la fema, e fasan pondre la fema, e après, meton lo mascle, fasan sortir lo lach del mascle, se fecondar, e après le meton dins aqueli boètas aquí, naisson, 38 jorns après, naisson. E après, cau li noirir cada jorn, matin e sera, pendent 2 ans. E en 2 ans, après, van de trochas. Voilà, aquí qu'es li pichonas. Après, se passaràn aquí, quand seràn pus gròs. Quand auràn 2 ans, van atacar de les triar. E les fasan passar dins una grilha. Li gròssas demòran dessús e li pichonas tornan passar a travèrs e tornan al bacin. E vendon aqueli que van triar. Agacha. Voilà. Alèra, e ieu, qu'es aquela qui m'interèssa. Aquela aquí fa 160 gramas. Dins 2 mes, farà 200, 220 gramas. Serà bona a vendre. Aquela aquí atanben. E, agacha, alèra aquí, qu'es des arc-en-ciel. Aqueli aquí, li fau venir de Saint-Rome-de-Cernon, a costat de Milhau, parce que ieu ai pas la plaça de li faire. E qu'es de trochas, qu'es una trocha qu'es venguda d'America. I a 100 ans. La que possa pus viste e pus costós, enfin, es pas sauvatja, la que monja, monja e monja. 95% de li trochas que se vendon en França, qu'es aqueli. Après, se la fa possar tròp viste, es immanjabla. Mès bon, qu'es pas grave, quò pesa. Quò fa de sòus, tot lo monde es content. Alèra, en piscicultura industrièla, ben, davalon a 9 mes, e fa 300 gramas, e quò aquí de la farina. E quò pareil. E après, lo monde manjan pus de trocha, parce que quò es pas bon. Donc, anam veire li fariòlas, la trocha. Voilà, li trochas del Ganèl. Agacha aquela se jonta. Mès aquela aquí es atau. Me'n cau tapar una autra. Aquí se semblan aqueli doas. Aquí, de points roges son pas parelhs. E ben, belèu n'i a una que ven per de la Lança, l'autra ven belèu del mar, l'autra ven belèu del Golf. Voilà, son pas parelhs. E son totas fraire e sòrre, eh? Cada soca de trocha correspond a un riu. L'arc-en-ciel, dona l'aliment, se met a manjar. La fariòla, te cau metre un tas d'aliment dins l'aiga, que quò lor dintre pertot, dins la boca, dins lis uelhs, pertot, que n'ajan pertot. E li sauvatjas, lo manjan pas. Li sauvatjas, 3%. 100 trochas, enfin, 100 alevins, tres trochas. Qu'es aquela qu'arribarà a atrapar l'insècte, qu'arribarà a atrapar la larva, que va grossir. Lis autas crebaràn. Qu'es la natura.